Yang sakit, Pak? Itu Pak Tejo, tetangga. Pak Tejo? Pak Tejo yang temboknya itu ngalingin jalan ke rumah sini? Iya bang, katanya sih Pak Tejo kena stroke bang. Innalillah. Aduh, ada-ada aja sih Mbak ya. Udah tahu dijolimin, jalannya ditutup. Masih aja nolongin. Gua mau ogah. Jaketnya buat Novel aja, karena Novel udah jujur mbah. Yang benar kamu leh, dia ngasih harga 50.000. Iya mbah, benar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ang, gimana tuh orangnya? Kagak bisa dagang apa? Harga 2,5 dikasih gocap. Ya rugi lah jelas lah. Kagak bisa bisnis tuh orang tuh. Dia ngasih kok kamu yang sewot sih, Tang. Bukannya sewa. Ah, susah deh jelasinnya ah. Walas, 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 walas. Masih sakit ya, Mbah? Masih nak. Mau saya urutin, Mbah? Nggak usah, Mbak juga masih bisa sendiri kok. Oh, saya jago ngurutnya, Mbah. Urutan pertama saya, Mbah. Jago ya? Aduh. Ya Allah, baru segitu. Bulung juga gak lu. Ah, bercanda mulu. Wow, manasin orang aja. Parah lu. Boy. Ini kenapa kita ke musola ini lagi? Kan masih banyak musola yang lebih dekat. Gua cuma mau buktiin bahwasanya si Dimas kagak bakal bisa nyelesain sengketa salah waktu itu. Tuh anak sok ganteng, banyak omong, sok cakep, padahal mah gantengan gue. Boy. Kagak dikunci. Kagak digembok nih. Sehujan. Poi, ingat. Dengki itu bisa jerumusin lu ke hal yang kagak baik. Lo perasaan tadi hampir gua gulung gak gua kasih kendor lo. Gara-gara lu nyeramain gua. Mau gua gulung lagi nih nyeramain mulu nih. Macem orang bener aja lu. Sama mulu. Kagak, Poi, gua kagak ceramahin. Kan gua cuma ngingetin. Sama aja. Sok tua banget sih lu. Kalian lagi. Iya, Pak. Saya minta maaf ya dengan kejadian tempo hari. Oh, kagak apa-apa, Pak. Nama juga khilaf, ya, Poi ya. Gak apa-apa, gak apa-apa, Pak. Iya. Sekarang saya baru sadar sama ucapannya Dokter Dimas. Kalau musola itu adalah bekal bapak saya nanti di akhirat. Terus saya juga dikasih jalan tengah sama Dokter Dimas. Saya juga dikasih pekerjaan di kliniknya sama Dokter Dimas. Masya Allah, baik banget tuh Dokter Dimas. Ganteng, baik hati, dermawan lagi. Luar biasa. Kalau gitu saya permisi dulu. Masya Allah. Ya Pak, ya Pak. Dokter Dimas. Baik banget. Iya, Pak. Tanya semua. Iya, Pak. Lu di pihak gue, apa di pihak Dimas? Lu bela gue, Iya. apa bela Dimas? Iya, gue bela lu, Poi. Gue di pihak lu. Gulung. Gue Gua gulung ya? Ampun, Poi. Lu sensi banget sih, Poi. Bang, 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 sahur bang. Bang, sahur bang. Bang, bangun bang, sahur. Nova. Udah waktunya sahur ya? Tom, bangun Tom. Sahur Tom. Tom. Iya udah bangun. Ayo. Gue. Bangun. Ayo, Waduh, udah disiapin begini Nova. Kok cuma bertiga Nova? Mbah kemana? Udah bangun? Mbak ke rumah sakit bang. Siapa yang sakit, Pak? Itu Pak Tejo, tetangga. Pak Tejo? Pak Tejo yang temboknya itu ngalingin jalan ke rumah sini? Iya bang, katanya sih Pak Tejo kena stroke bang. Innalillah. Aduh, ada-ada aja sih Mbak ya. Udah tahu dijolimin, jalannya ditutup. Masih aja nolongin. Gua mau ogah. Astagfirullah, istighfar, istighfar kamu. Astagfirullah. Ambil ya. Tom, bangun. Ayo, Mbak juga si Opi kok mulai susah bangun teh. Tom, ayo Tom. Oh iya, ngomong-ngomong, itu tembok yang ngalingin jalan ke rumah sini itu udah lama, Val. Hampir setahun bang, sejak bapaknya Pak Tejo meninggal. Innalillah. Emang kenapa, Pak? Katanya sih jalan itu masih tanah mereka bang. Astagfirullahaladzim. Kamu sama si Mbah itu sabar pisan ya. Orang udah dijahatin masih aja nolongin. Ini dinamain siapa yang sabar, dia bakal sengsara. Man sobaro, sengsoro, gitu. Istighfar deh kamu. Terus. Terus. Istighfar yang benar. Pamali kalau nggak benar. Itu nyebut nama Allah kamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. De mande gagahnya. Mantap. Bang Ustadz, antum mau pergi kemana Bang Ustadz? Ana dipanggil sama Umi. Ada urusan penting yang mesti dibicarakan. Ada donatur yang ingin menyumbang pesantren. Dan kabarnya jumlahnya sangat besar. Jadi kita harus layani dengan baik. Siap, Ustaz. Bang Kandar, nanti teh kalau ada keperluan untuk dapur, ternak, dan tanaman, teh bisa dibuat aja rinciannya. Iya, Umi. Umi, ini kuncinya. Makasih. Dan kamu juga, Fat. Nanti kalau ada kebutuhan untuk belajar mengajar santri, kamu bilang aja sama Umi. Iya, Umi. Umi kalau begitu mah saya permisi dulu atuh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain itu anak ngintip-ngintip? Iya bang, bener-bener mencurigakan gelagatnya bang. Ih, benar. Sampai kagak sadar ada Kitty di sini. Oi, kemana? Oi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Faruk. Iya, Mi. Tolong kamu data segala keperluan santri dalam waktu dekat ini apa aja. Insya Allah, Umi. Umi tidak akan salah memberikan amanah kepada Ana. Ana akan melakukannya dengan sepenuh hati. Tapi seandainya Ana dipercaya untuk mengemban amanah yang lebih besar, biar Ana yang memegang kunci itu, Umi. Ana tahu Umi sangat kerepotan mengurus pesantren ini. Umi membutuhkan sosok seorang laki-laki tangguh seperti almarhum Ustadz Sefu. Ana akan belajar, Umi. Karena Ana sudah cinta dengan pesantren An-Nur. Umi percayakan kunci ini sama kamu. Tolong jaga baik-baik, karena di dalamnya ada uang donatur yang lumayan besar. Akan Ana jaga jiwa dan raga Ana, pertaruhannya, Umi. Insya Allah, amin. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aroma syurga semakin dekat. Ajabana. Ajib banget. Ngapain antum?